Twipra Students Federation tei Tipra Mothani kwthalaijak saktharmung bai Koktisalo Dosram Lamprao khlaijakha Black Day. Manjakha ADC ni CEM Purna Chandra Jamatia, Deputy CEM Animesh Debbarma, TSF ni Advisory Chairman Upendra Debbarma, MDC Rabindra Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, MDC Umashankar Debbarma tei TSF ni achukphang Biswa Kumar Debbarma tei tangphang John Debbarma. CAB no sejawi khadumani phunuknani thangwi laithani 2019 bisini 8 January salmario kwchang kwchang khe khadumani phunuknai rwngsrwngnairokni sakao guli kokmani police tei TSR. O patimungno sejawi bisi brumno 8 January salmarino sal kosom hwnwi khadumani phunugo Tipra Student Federation. Taklaibo wngliya aboni pherlaimung Tipra Students Federation tei Tipra Mothani kwthalaijak saktharmung bai Koktisalo Dosram Lamprao khlaijakha Black Day. Manjakha ADC ni CEM Purna Chandra Jamatia, Deputy CEM Animesh Debbarma, TSF ni Advisory Chairman Upendra Debbarma, MDC Rabindra Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, MDC Umashankar Debbarma, lukaham samung khlainai Anthony Debbarma, Swapna Debbarma, TSF ni achukphang Biswa Kumar Debbarma tei tangphang John Debbarma. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! CAA no chwng maniya! Maniya, maniya! CAA no chwng maniya! Maniya, maniya! CAA batil ma khlainai! Ma khlainai, ma khlainai! CAA batil ma khlainai! Ma khlainai, ma khlainai! CAA batil ma khlainai! Ma khlainai, ma khlainai! Hai khe choba cholinai! Cholinai, cholinai! Hai khe choba cholikha! Cholikha, cholikha! Central government hai, hai! Hai, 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 hai! 2019 bisini o patimungno sejawi belai kha yokjakmani tei kha dujakmani kok saka ADC ni Deputy CEM Animesh Debbarma tei TSF ni tangphang John Debbarma. Tinini mo sal chini bagwi kosom sal. Mo kosom sal chwng bisi brum brumno muitu ma khlainai. Tinini hai salo NRC no, CAB bill no chwng oro chalu khlai riya, Citizenship Amendment Bill chini Tiprasano sokomorwi sibnai, aboni protibade NESU eba oro TSF ni leadership o chini choba choli tongphuru Tripura police ni guli Tiprasarokni sakao kokjak khai. Tini masingni sal wngmano kwchangwi tini ang twi kutung muthungwi tukui ma phaio. Kintu jokhon Tiprasarokni sakao bina ain, bina karone guli chalokmani kokno muitu wngkhai takhukrok, tabukbo tukuyaino mo kwchangman jorao kolom twi sra sra kai thamchi kao hai se. Omonono chwng tini muitu khlainani bagwi thansa khlaiwi Tiprasarok kosom sal tei chwng tubuliya Tripura hao mo chini ha, mo chini sason mangnai, a thamsao chwng himnani bagwi tini oro Black Day palon khlailai kai se. Pogwi ta thangdi. Tini jara nogo achugwi Black Day palon khaiyarok tongthokjagwi tongnai. Buini dophani dalali khlaiwi tini thamsano kebengnan bagwi kok sai tongnai. A borokrok chongo Tripura rajyo tei Black Day phaiglak. Chwng jodi thamsa tongya khe Tripura rajyo o 8 tarik January o simi Black Day wnglak, sal brum brum Black Day wngmano takhukrok. O Tripura rajyo o tini chwng ADC ni kok sao, baksa sao Congress Party ADC rikha. Srimoti Indira Gandhi Congress Party khlaiwi Tripura o ADC chalu khlaikha. Kintu aboya chwng sanan muchungo chini chaya chukya Tiprarok 19 hoda Tiprarok thansa khlaiwi Samacharan Tripura Nogendra Jamatia songni netritwo bai thansa khai choba khai je chwng oro ADC mano. Wngya khai chwngno kuno Congress party, kuno BJP party chwngno ADC rigla khamong. Tini bo jara Greater Tipraland buphuru manno hwnwi nasing tongnai, a takhuk chwngno sanan muchungo. Deshni kuno Pradhan Mantri chwngno maya nangwi oro Greater Tipraland riglak. Jodi Greater Tipraland manna hwnkhe chwng Bubagrani leadership o thansa khai choba khaiwi chwng Greater Tipraland ma tubunai. Chwng thansa se chwngno o hao chwngno mwthangnani lama rwnai takhukrok. Police batok khaima guli khaina daki daki sasti marinai. Marinai, marinai. TSF bahini batok khaima guli khaina daki daki sasti marinai. Marinai, marinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Chwng sai mano, TSF 1968 ni simi choba khai phaiwi kwbangma achievement twi phaikha. Abo hai kheno chini andolon kotor kotor khaimani yagulo obo chwng sai mano 2016 ni simi je Citizenship Amendment Bill no twinai TSF andolon khai phaimani. A khai phaimani yagulo o chwng sai mano 2019 o haino hai TSF ni andolono NESO, North East Students Organization ni joto state, North East ni joto state o andolon khai tong phuru o tini no hai jora 8 tarik January 2019 o Madhobari amtwi hai jaga o chwng sai mano tamo wngkha gotona. O sal belai khe sal kosom, mwnagwi phaikha a sal. Chwng sai mano jotono undemocratically chini students, peaceful student movement, kunu silai kwrwi chini yago, chwng uro ugroponthi ya, chwng anti Indian ya, chini hano protect khlaina hwnwi je illegal phainai phatar hani borokno Bharat hao citizenship ri manglak hwnwi andolon khaitini protection rinani bagwi khai tong phuru o chini sakao guli kokjak kha. Oro chwng bujio, ei India government no chwng sana naio, norok khe ki illegal immigrants ni bagwi protection rinai sorkar de? Norok bono protection rina bagwi de tong? Na citizenship, je citizen tongnai o hani borokno protection rinani na tong? Chwng sai mano amo hai kheno 13 din choli tongma pointo, aro pointo attack khlaikha. Chini ha tongtwtwi chwngno satok pitok khlaikha. Chwng sai mano, taibo amo hai kheno chwng muitu khlaina muchung tabuk, tini o jorao taisa hani muitu khlaina muchungo. Robi Liton bwthajakmani, amo bo chwng tabuk pokya kho, chini khao tabuk tongo Robi Liton bwthajakmani. Amo hai kheno tini no Black Day sal kosom salo. Chwng tini ang aboni kok kwchang naio kisa jorao. Chwng joto takhuk bukhuk thansa wngwi chwng phunuknai 2023 o chabi chini yago se sabono sorkar swlamnai swlamya. Chwng jotono o chabino use khlainai. Chwng poriborton phunugwi chwng bahai khe kwtal khe chini hano tei kwtal khe swlamwi Bubagrani guidance bai, bini chubama bai chwng chini survival ni bagwi o thansa o yapri ma rwnai. Chwng saimano aphuru chini montri rok tongo, chini borok, BJP khainai bo chini borok, IPFT khainai bo chini borok, boro montri tong tong twi bo kok thaisa bono saya je 8 tarik jani bo Black Day o kok jaman twi nai. Aboni bai chwng thansa tongna nangnai, chwng phunuknai thansa khe kwplai wngwi phunuknai, chwng kechenya, chwng kwplai, chwng kwplai, chwng kwplai dopha, chwng kwplai wngnai, abono chwng khao ma tongnai. Ang aswk kok saino, ani kok noro mwthaka, TSF long live, Borok dopha long live, Tipra Motha long live, Bubagra long live. Abo hai kheno khadumani phunuknai rwngsrwngnairokni sakao guli kokjakmani patimungno sejawi khadujakmani kok saka ADC ni CEM Purna Chandra Jamatia, TSF ni Advisory Chairman Upendra Debbarma, MDC Umashankar Debbarma akosong. Jirania ni simi Probir ni kokthum, Chini Khorang.